Inuit Ataqatigiit Demokraatillu Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsiani suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarnerat borgmesterip Avaaraq Olsenip isumalluarfigaa. Aamma suleqatigiinngikkaluarluta koalitionimi, kommunalbestyrelsimi suleqatigiinnerput ajunngitsumik ingerlanikuummat isumalluarfigivara. Sisamanngorneq oktoberip tallimaat Qanoruumi nutaarsiassat assigiinngitsunik imaqassapput, soorlu kingusinnerusukkut suliffeqarfiit ilinniarfeqarfiillu atuartunut pilerisaarillutik Inussivimmi aaqqissuussineranniit takusaqarumaarpusi. Uummammullu aallartitsissutit pillugit aamma nutaarsiassaateqarluta isiginnaarluarisi. Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit Demokraatillu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqartut ippassaq saqqummiunneqarpoq. Demokraatit suleqatiginerisigut angusaqarnerussallutik borgmesterip Avaaraq Olsenip tunngavilersuutigaa. Takusinnaavarsi maani Naleqqakkut Pele Broberg aammalu Justus Hansen Demokraatininngaanniit issiaqatigivakka. Aajuku Inuit Ataqatigiit Naleraq Demokraatillu 2021-mi aprilimi suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarlutik atsioqatigiittut. Ukioq ataaseq qaangiutiinnartoq, tassa siorna 2022-mi aprilimi Inuit Ataqatigiit Demokraatit suleqatigiunnaarpai, Inuit Ataqatigiit Nalerarlu taamani suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarput. Suleqatigiinnerlu ukiup aappaa avillugu ingerlareersorlu Naleraq suleqatigiunnaarlugu Demokraatit aammaarlugit suleqatigeqqittussanngorpaat. Inuit Ataqatigiinninngaanniit siullermik kissaatigineqarsimavoq partiit amerlanerusut suleqatigineqalissasut. Kisianni taanna periarfissaanngimmat, Inuit Ataqatigiinni gruppi nalilersuisimavoq. Tassanilu nalilersuinerit tunngavigalugit Demokraatit aperineqarput suleqatigiissanerluta. Inuit Ataqatigiit Nalerarlu suleqatigiinnerat naammaginarsimannginnersoq Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaraq Olsen aperineqarami ima akivoq. Gruppi nalilersuisimavoq Demokraatit suleqatigilernerini patajaanerusumik suleqatigiinneq pilissasoq. Politikkikkut isummersorluaqatigisinnaasatsinnik. Taavalu aamma piffissaq ungasinnerusumik anguniagassaqatigiinnissamut tassani ujartuinermi Demokraatit toqqarneqarput. Naleraq Inuit Ataqatigiillu suleqatigiinnerat patajaasimannginnersoq borgmesteri aperaarput. Patajaanerusinnaasoq, patajaanerussasoq Demokraatit suleqatigineri nalilerneqarpoq. Demokraatit Inuit Ataqatigiillu Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsiani novembarimi 2021-mi suleqatigiikkunnaarput. Demokraatit taamani Inuit Ataqatigiit borgmesteriutitaanut Charlotte Ludvigsenimut tatiginnikkunnaarlutik tunuaqqusinerisa kingorna tamanna pivoq. Charlotte Ludvigsenili borgmesteritut tunuarniarluni maajimi 2022-mi nalunaarpoq. Avaaraq Olsenilu juunip qiteqqunnerani borgmesterinngorluni. Partiili Inuit Ataqatigiinnit suleqatigineqartoq maanna allanngorpoq. Marlunnik qinigassinneqaratta taava nalilersimavarput Demokraatit suleqatiginerisigut angusaqarnerussalluta. Qanoq? Tassa soorlu nassuiaasinikkut patajaanerusumik politikkikkut piffissami ungasinnerusumi aamma takorluuisumik. Inuit Ataqatigiit Demokraatillu suleqatigiilernerat imaluunniit suleqatigeeqilernerat borgmesterip isumalluarfigaa. Aamma suleqatigiinngikkaluarluta koalitionimi, kommunalbestyrelsimi suleqatigiinnerput ajunngitsumik ingerlanikuummat isumalluarfigivara. Demokraatit suleqatiserineqaramik nalornissutigisimanngikkaat Demokraatit gruppeformandiata Justus Hansenip oqaatigaa. Issittumi sakkutooqarfiup politiillu angut 61-inik ukiulik kingullermik Nanortalimmi tallimanngormat takuneqartoq ujarunnaarpaat. Politiit Issittumilu sakkutooqarfiup angut sapaatiummalli ujaarilerpaat, Kisianni ujaasineq maanna unitsinneqartoq Kalaallit Nunaata Politiivini pigaartut pisortaat Ole Hald ualimut ilisimatitsivoq. Issittumi sakkutooqarfik suleqatigalugu unitsitsinissamik aalajangiivugut 61-inik ukiulik kingullermik takuneqarmalli ullorpassuit qaangiutereermata, pigaartut pisortaat Ole Hald ilisimatitsivoq. Angut 61-inik ukiulik tallimanngormat kingullermik takuneqarpoq. Nanortalimmiit angallammik WIT 400-mik taaneqartartumik Qaqortumik qalipaatilimmik angallatigalugu kujammut aallarpasissoq takuneqarmat. Qilatukkat mattaat imiittut 40 kilo politiit Kullorsuarmi arsaarinnissutigaat. Upernaviummi eqqaani qernertanik qilatugartassiissutit juunip qaammataanili tamakkerneqareeraluartut Kullorsuarmi piniartut qulingiluat unioqqutitsillutik 20-nik pisaqarsimasutut pasineqartut pillugit politiit suliaqarput. Qilalukkat qernertat unioqqutitsinikkut pisarineqarsimasorineqartut pillugit politiit aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmiit septembarip ulluisa 26-ani kalerrinneqarsimapput. Suliamut atatillugu misissuinerit aallartereersut piniarnermullu nakkutilliisut peqatigalugit takunnissimasinnaasunik apersuinerit ingerlanneqartut vicepolitiinspektør Brian Thomsen oqarpoq. Imeruersaatit, sodavandit, immiaaqqat, saftit, juicit allallu puukuinik utertitseriaaseq januaarip aallaqqaataaniit atorneqalertussaq suli Brugsenimi Pisiffimmilu paatigerusimaartitsivoq. Massakkummi sodavandit immiaaqqallu Nuuk Imermi nioqqutissiarineqartut puukui kisimik utertinneqartaraluartut ukiortaamiit saftit, juicit imeruersaatillu allarpassuit puukui utertinneqartulertussaapput. Brugseni aamma Pisiffik suliamik qaavatigut utertitassarpassuarnik tuniorarneqarnissaminnik ilimasulereersimasut Brugsenimi tuniniaanermut pisortaq Jes Nyborg oqarpoq. Puukut qanoq akilersorneqassanersut aamma suli maanna nalornissutigineqarpoq. Qaanaamiit Qaanaap mittarfiata tungaanut aqqusinermi ikaartarfik aaqqiissuteqartoqarnissaata tungaanut ima isikkoqassaaq. Aggustimmi 23-ani siallerujussuarnerata kingunerisaanik qarsutsisoqarmat ikaartarfik atorneqarsinnaajunnaarluni ima isikkoqaleraluarpoq. Taamani timmisartumut ilaallutik Qaanaaliartut qulimiguulimmik assartorneqartaleraluarput. Qaanaami najukkami entreprenøri nutaaliorluni illoqarfiup mittarfiallu akornanni nutaamik aqquserniorlunilu iluatsittumik suliarinnittoq qutsavigerujussuarparput, ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen oqarpoq. Ilaat politiinngorniarusuttut, allat tusagassiortunngorniarusuttut. Nuummi 9. klassertut 10. klassertullu Inussivimmi ilinniartitaaneq pillugu suliffeqarfinnit pingasunngormat saqqummiivigineqareeramik pilerigineqartut taakku ilagaat. Atuartullu ilinniagaqarineqarsinnaasut pillugit paasisassarsiormata mikrofoni tunniupparput. Hej, massakkut Inussivimmiippugut, ima sulisut apersulerpagut, sulerinersut tamaani. Malinnaalluarisi, qanoq? Nuummi 9. klassimi 10. klassimilu atuartut ilinniaqqinnissaminnut periarfissat pillugit aperisassarsiulaariarlunga. Suliffeqarfinnit saqqummiivigineqaramik ilaatigut makkuninnga apeqquteqarput. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Tamaani sulerivisi? Maani misertitsisuuvoq Royal Greenlandiminngaanniit. Okay. Qanoq ippa taama sammisaqartitaalluni? Ajorinngilara, aamma nuannerpoq taama periarfissinneqarsimagama. Okay. Qujanaq apersorsinnaagakkit. Illillu. Massakkut tassa politiit apersulerpagut, pissanganaq. Saqqummiisut ilaat apeqquterpassuarnut piareersimasariaqarsimapput, atuartummi ilaasa apeqqutigerusutaminnik piareersaasimapput. Qanoq iliussuunga politiinngorniaruma? Ja, sapinngisamik ilinniagaqaqqaasuutit, 21-nillu ukioqalereersimallutit. Qassinik ukioqarlutit politiinngorpit? Politiit qassappitsinitut sulilerpunga 2021-mi. 25 ukioqarpunga taamani. Taava ukiortaasut qaangiummata politiiskolimi atualerlunga. Qanoq iliussuunga eqqumiitsuliortunngorniaraluaruma? Uagut piumasaqaatigut 18-ileereersimasariaqarpoq. Pissutigalugu aamma ilinniarnermut siaqartarmata. Taavalu aamma kollegianut aamma inissaqartissinnaasarlugit. Inussivimmi atuartunut saqqummiisut suliffeqarfiit katillugit 40 missaanniipput. Taakkulu aamma ilagaat videoliortartutut ilisimaneqartoq Qupanuk Olsen, atuartuniillu avammut saqqummertariaasaa alapernaaffigineqarpoq. Siulleq video qanoq ippa? Kanngunaq filmiliorluni immaqa. Ja, Katuasiliaq taanna filmilioqqaarpiaalerama ittoornarsuaq, kanngunarsuarluni, aamma ilaanni nipituumik oqaluttarama. Taavalu inuit naluilluni kinaanersunga. Taava video filmiliutigullu oqaluttuullunga Katuasiliaq taanna. Kaa ajooq. Maannakkummi. Massakkut sungiusimagaangakku eqqarsaatiginagulu filmiliiginnartarpunga. Atuartorpassuit Atuarfik Samuel Kleinschmidtiminngaanniit, Ukaliusamiit Nuussuup Atuarfianiit, Kangillinnguit Atuarfianiit, Atuarfik Hans Lyngemiillu 470 missaanniittut saqqummiivigineqarput. Hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Altså, det her interview, det er meget fedt. Angisuunngorit sunngorusuppit? Una apersuisaqattaarneq torrageqaara. Hvad kunne du godt tænke at blive? Sunngorusuppit? Journalist. Journalist, ja. Journalist. Tusagassiortoq. Ja. Atuartut alapernaallutik paasisaqarluarsimanerarput. Jeg så, du var over ved en neglesalon-ting-ting. Takuakkit kukilerisartumiittutit, taanna qanoq ippa? Qanoq kukilerisartunngorsinnaanerlunga paasivara. Hvad man skal gøre for det og sådan noget. Der er 10. klasse, 9. klassillu. Nammineerlutillu assiliivilerlutik apersuinertik aamma pissarsiaqaatigisimanerarpaat. Nuannerpoq pissanganarlunilu. Sunartaa? Kamera saani oqalulluni, mikrofonilerluni. Ja. Paasisassarsiornerminnilu siunissami sorusunnerlutik eqqarsaatigivaat. Uanga suli eqqarsaatigilaarpara. Taava periarfissaq amerlanermik. Illimmi? Uanga immaqa politi, immaqaluunniit stewardess. Pissanganaq sunngorumaarnersut. Maannali allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Indiap avannaata kangiani siallerujussuarnerata kingunerisaanik taserujussuaq qaffappallaarluni ulersuartitsilermat pingasunngormat qarsutsinersuaqarpoq. Inuit ikinnerpaamik 14-it toqupput, inuillu 102 maqaasineqarlutik. Qarsutsisoqarnerani inuit 22.000-init amerlanerusut eqqugaasut Indiami oqartussat paasissutissiipput. Rough assessment जो हमारे check post के data से Kisitsisit tamakkiisut piginngikkaluarlutigit takornariat 3000-it missaanniittut ingerlariaqqinneq ajuleqisut naatsorsuinitsinni inerniliupparput. Indiami sakkutuut qimagussuinernut ikiuupput. लगभग उसमें 3000 में 150 Oqaatigereekkattut qulimiguullit atorlugit qimagussorneqarput, sakkutuut aamma sakkutuutsimmisartortartut qulimiguuliutaat atorlugit qimagussorneqarlutik. Aamma paasissutissutigisinnaavara Lastenimi aamma Latungimi ingerlariaqqinneq ajuleqisut sakkutuunit ikiorneqarlutik internettikkut ilaquttaminnut attaveqarsinnaasimammata, ilaqutaasut taamaalillutik ernumannginniassammata. Indiap nunat sanilii Pakistan aamma Nepal qaammatini kingullerni aamma sakkortuumik eqqorneqarput, tamaanimi qarsutsinersuit nunallu sisuneri aamma atuupput inuit inuunerannik naleqartumik. Una uummammut aallartitsissut ima ittuusinnaavoq allaanerulaarsinnaalluniluunniit. Sumiiffinni arlalinni takusarsimassavat. Maanna Kalaallit Røde Korsiata Rotary suleqatigalugu nittartakkakkut kiisalu mobiilimi aappi atorlugu sumi taama ittoqarnera takuneqarsinnaalerniassammata nalunaarsorneqaleruttorput. Una sunaanersoq nalunngiliuk? Masker. Aa, qanoruna. Annani. Uummatinut aallartitsiniut qanoq atorneqartarpa? Hjertestarteri inuunermik annaassisinnaavoq. Sakissanut nipputsinneqartarpoq, sapinngisamik talerpiata tungaanut. Taavalu Saneraat tungaanut saamiata tungaanut. Taannalu ingerlanneqartarpoq, nammineerluni misissortarpaat tillerneqarnersoq, tillerneqannginnersorluunniit, tassa imaappoq uummat unissimagaangamik pulseqartarami. Taava pulsia malugigaangamiuk qupinnguallatsitsisinnaavoq. Taavalu pulseqanngivissimappat tassa imaappoq qupinnguallatsitsinani piumasaqassaaq uummarsaaneq ingerlanneqaannassasoq. Hjertestarter.gl appikkut aaneqarsinnaalereerpoq. Tassani takuneqarsinnaapput sumi inissisimaneri. Listi malillugu takusinnaasaq malillugu nunatsinni 200 missigerlugit hjertestartereqarpoq. Tassa siunertaavoq nunatsinni takuneqarsinnaalernissaa sumi qaninnerpaamik hjertestartereqarnersoq. Nunatsinni uummammut aallartitsissutit sumiinnerinut nalunaarsuinerit kalaallit Røde Korsiata nalunaarsuleruttorpai. Nittartakkami hjertestarter.gl-imi imaluunniit appi atorlugu mobiilikkut sumi uummammut aallartitsissummik peqarnersoq takusinnaavat. Soorlu assersuutigalugu aajuku Uummannami, aana Uummannami sullissivik. Aana hjertestarter Uummannami sullissivimmi pigisarput. Illoqarfinni aamma allani nalunaarsornerit aallartisaleruttorput, uani soorlu Upernavimmi aamma takusinnaavarput, mittarfimmi nalunaarsorneq siulleq nalunaarsorneqareersimasoq. Upernavimmi aamma hjertestartereqarpugut uummatinnut aallartissut. Nunarput tamakkerlugu takuneqarsinnaalertussanngortussaavoq. Nunaqarfiit ilai peqartut takusinnaavarput aamma sinerissami, tassami uku illoqarfiit sinerissamiittut. Massakkut suliarivarput, qanittumi ungasorujunngitsumi tassa ukiup naannginnerani ilimagivarput nuna tamakkerlugu takuneqarsinnaalissasoq. Una sunaanersoq nalunngilisiuk? Uummammut aallartitsissut pillugu annertunerusumik paasisaqarusukkuit unnummut illeq aallakaatinneqalerpat uani ilanngutassiami apersukkagut pulaartuuneranni paasisaqarnerusinnaassaasi. Aallakaatitassarpullu taanna illeq nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqaniit aallakaatinneqassaaq. Tamannali sioqqullugu silassamik ilimasaarut saqqummiunneqaqqaassaaq. Taamatut naggasiilluta TV-kkut nutaarsiassat tamaanga naavagut, eqqaamallugu KNR2-kkut Inatsisartut ataatsimiinnerat malinnaavigineqarsinnaammat. Nutaarsiassaatigut aliikkutassalluunniit allat takusimanngikkukkit nittartakkatsinni knr.gl-ikkut isiginnaarsinnaavasi. Maanngaanniit uagut unnussiorluaqquatsigit, aqagu takoqqissaagut.